Mus saib seb lawv ua dab tsi nraum no, lawv hu kuv heev tag npaum li. Ub, nej mas lom zem tag tag. Saib cov nyab ua ntej tso saib. Nej ua dab tsi pem no na? Cov no yog cov nyab tag nrho na cov no. Ok. Hi, Maiv Yias na. Nyob zoo. Tuaj tom koj tus nyab mas yog? Thiaj tau nyab yog. Ok. Ok, pab no mus saib cov tub na. Ub, cov tub, nej ua dab tsi? Tuaj nyob noj nyob haus xwb tiag. Ub, tus ib ntsis nyab muab nplua na. Ok. Cov no tus no ci nqaij peb noj, koj hu cas? Kuv lub npe hu Steve na. Steve, officer na. Steve xeem Hmoob Lis no. Officer. Tuaj pem toj siab tuaj, toj qis tuaj, toj qis tuaj. Tab sis txhob dag na, txhob dag officer Phoo na. Officer dab tsi? Kuv lub npe hu Jackson Ving. Officer dab tsi koj na? Lub npe tiag ho, qhia tiag. Officer Ving na. Ces Huam Nab 3M na. Huam Nab 3M. Huam Nab 3M. Koj ne? Nyiaj Looj los? Hi, I'm Andrew Wong. I came from China. Ok, Huam Nab Andrew Wong. Huam Nab Miss Noj. Andrew Long. Ok, ces tus no yog Aib Ceeb Holosi. Andrew Wong. Ok. Ces koj ne? Koj ne? Kuv lub npe hu ua Kuv no. Koj los? Ces kuv yog koj. Ces Huam Nab pem dab tsi ua dab tsi Paper Towel no? Paper Towel. Ces Huam Nab dab tsi no na? Ok. Ces Huam Nab 3M thiab. Ces Huam Nab dab tsi? Ok, Huam Nab hais xyoo na. Ok, yog peb tseem tab tom ci nqaij noj lom zem xov npo lawm. Hnub no peb noj nqaij dais. Sawv daws tuaj nrog peb noj nqaij na. Nqaij npua na. Ok. Txhob no kuv mam los noj. Ok, kuv los thaij nej duab tso. Huam Nab tom, Huam Nab ua tsi koj na? Huam Nab txhoov nqaij. Tus puag ta kuv thaij yog tus twg na? Huam Nab tsi na, tus na? Huam Nab pawg lis tiag tiag os. Officer, officer tus no mas yog. Ok, officer koj lub npe hu cas? John na. Ok. Peb nyob qhov no muaj ob tug officer na. Tam sim no lawv done lawv qhov duty ces lawv tuaj nrog peb haus npias, tab sis txhob haus npias ntau tsam ces mus tsav tsis lawv tsheb na. Ok, ces lawv done lawv cov duty tas ces los peb noj nqaij xwb, Huam Nab no los nws done nws qhov duty ces los peb haus npias thiab xwb na. Kuv yog tus drill master na, kuv ci nqaij noj na hnub no na. Ua tsaug nej tseem muab lub npias rau kuv haus thiab. Ok.